Lecture de la 3e lettre de Saint Jean. Bien-aimé, tu agis fidèlement dans ce que tu fais pour les frères, et particulièrement pour des étrangers. En présence de l'Église, ils ont rendu témoignage à ta charité. Tu feras bien de faciliter leur voyage d'une manière digne de Dieu, car c'est pour son nom qu'ils se sont mis en route, sans rien recevoir des païens. Nous devons donc apporter notre soutien à de tels hommes pour être des collaborateurs de la vérité. Heureux qui craint le Seigneur. Heureux qui craint le Seigneur, qui aime entièrement sa volonté. Sa lignée sera puissante sur la terre, la race des justes est bénie. Les richesses affluent dans sa maison, à jamais se maintiendra sa justice. Lumière des cœurs droits, il s'est élevé dans les ténèbres, homme de justice, de tendresse et de pitié. L'homme de bien a pitié, il partage, il mène ses affaires avec droiture. Cet homme jamais ne tombera. Toujours, on fera mémoire du juste. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. En ce temps-là, Jésus disait à ses disciples une parabole sur la nécessité pour eux de toujours prier sans se décourager. Il y avait dans une ville un juge qui ne craignait pas Dieu et ne respectait pas les hommes. Dans cette même ville, il y avait une veuve qui venait lui demander « Rends-moi justice contre mon adversaire ». Longtemps il refusa. Puis il se dit « Même si je ne crains pas Dieu et ne respecte personne, comme cette veuve commence à m'ennuyer, je vais lui rendre justice, pour qu'elle ne vienne plus sans cesse m'assommer. » Le Seigneur ajouta « Écoutez bien ce que dit ce juge dépourvu de justice. Et Dieu ne ferait pas justice à ses élus, qui crient vers lui jour et nuit? Les fait-il attendre? Je vous le déclare, bien vite il leur fera justice. Cependant le Fils de l'homme, quand il viendra, trouvera-t-il la foi sur terre ? » Commentaire de saint Bernard. Se connaître soi-même pour connaître Dieu. Pour atteindre l'humilité, il n'existe rien de plus direct et adapté que de se confronter à soi-même dans la vérité. Cela implique de ne rien cacher, d'éloigner toute forme de tromperie et de se tenir face à soi-même avec sincérité, sans chercher à fuir. En se regardant ainsi, à la lumière de la vérité, l'âme découvrira qu'elle est souvent éloignée de ce qu'elle devrait être. Elle prendra conscience de sa misère et dans ce moment de lucidité, s'adressera au Seigneur avec ces paroles du psalmiste. « Dans ta vérité, tu m'as rendu humble. » Cette rencontre avec soi-même révèle des fragilités. L'âme perçoit ses péchés, son aveuglement, ses faiblesses, ses erreurs, et les nombreux dangers, craintes et besoins qui l'accablent. Elle constate son inclination vers le mal et sa difficulté à pratiquer le bien. Comment pourrait-elle encore être fière ou arrogante après une telle découverte? Face à cette souffrance, semblable à une épine, l'âme se tourne naturellement vers les larmes, les gémissements et surtout vers Dieu. Elle l'invoque avec humilité. « Guéris mon âme, car j'ai péché contre toi. » Aussitôt tournée vers Dieu, elle trouve une consolation, car il est le Père des miséricordes et le Dieu de toute consolation. Par cette expérience, Dieu se révèle comme Sauveur. Ainsi, apprendre à se connaître soi-même devient un pas vers la connaissance de Dieu. En renouvelant son image intérieure, l'âme permet à Dieu de se rendre visible. En contemplant sa gloire, sans masque, l'âme se transforme progressivement
pour refléter cette même image, de plus en plus pure, grâce à l'action de l'Esprit de Dieu. Je n'ai pas le cœur fier, ni le regard hautain. Je ne recherche pas ni grandeur ni merveille. Je suis comme un enfant que l'on prend par la main. Je suis comme un enfant que l'on prend par la main. Me voici, ô mon Dieu, pour faire ta volonté. Non pas ce que je veux, mais ce que tu voudras. Me voici, ô mon Dieu, pour n'être plus qu'à toi. Me voici, ô mon Dieu, pour n'être plus qu'à toi. J'ai choisi de t'aimer et ma vie t'appartient. Tu traces un chemin neuf qui s'ouvre à chaque pas. Ma joie c'est d'accomplir ce que tu veux de moi. Ma joie c'est d'accomplir ce que tu veux de moi. Me voici, ô mon Dieu, pour faire ta volonté. Non pas ce que je veux, mais ce que tu voudras. Me voici, ô mon Dieu, pour n'être plus qu'à toi. Me voici, ô mon Dieu, pour n'être plus qu'à toi. Comment jour après jour garde pur son chemin. Ta parole est pour moi comme un pain pour la route. Aide-moi, Dieu d'amour, à te suivre plus loin. Aide-moi, Dieu d'amour, à te suivre plus loin. Me voici, ô mon Dieu, pour faire ta volonté. Non pas ce que je veux, mais ce que tu voudras. Me voici, ô mon Dieu, pour n'être plus qu'à toi. Me voici, ô mon Dieu, pour n'être plus qu'à toi. Me voici, ô mon Dieu, pour faire ta volonté. Non pas ce que je veux, mais ce que tu voudras. Me voici, ô mon Dieu, pour n'être plus qu'à toi. Me voici, ô mon Dieu, pour n'être plus